biała, srebrna, błękitna. Moja żona jest biała. Moja żona jest srebrna. Moja żona jest błękitna. Ale najbardziej kocham moją żonę srebrną. Moja żona jest biała, chłodna i opanowana, jak poskromiciel lwów. Wszystko robi w rękawiczkach. Nie znosi żadnego pyłku, jak chirurg. Jej wysokie czoło jest tak mądre, że Talleyrand w zniecierpliwieniu rwałby koronki swych rękawów. Kocham moją żonę białą. Moja żona jest błękitna. Jest tak zgrabna, że gdy idzie, kobiety prychają jak kotki i wyginają grzbiety w ponure łuki triumfalne i pokazują mężom na niebie śliczne słoneczka. Więc astronomia kwitnie ni stąd, ni zowąd. Wydaje się człowiekowi, że szumią nad nim pióropusze wodotrysków w Wersalu, a to tylko moja żona z jednorożca zakręconego kranu uczyniła kłapouchego osiołka. I momentalnie takie skojarzenie myślowe, gdy jednocześnie ją widzimy. Kocham moją żonę błękitną. Moja żona jest srebrna. Raz powiedziałem jej coś niezbyt grzecznie. No, myślałem, teraz Canossa Henryka jest zerem. Będę się musiał rozmieniać w miliony drewnianych, żelaznych podkładów pokory. I Bóg wie, jak będą górą pędziły jej pociągi gniewu. Ale nie, patrzę. Stanęła przy oknie i oto momentalnie te dwa dziwne strumyczki wspinające się do góry na wyniosłość policzków. Podbiegłem do niej. Już jest w mych ramionach i tylko drżą cieniutkie kostki jej łopatek.